berdoa kepada saudara-saudara kita yang di Palestina. Mudah-mudahan semua yang meninggal akan syahid di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mempertahankan tanah dan Masjidil Aqsa. Korbannya luar biasa banyaknya, bukan hanya dari Palestina. Mangkèn nèka para rabu sadhâjâ yang di, napa ghi, yang ditampakkan, yang diviralkan, korban-korban yang banyak dari Palestina. Tapi saya juga banyak kasetnya, begitu banyak tentara-tentara Israel yang juga dibombardir habis oleh tentara mujahidin. Mangkèn nèka bânnya' tentara Israel yang bunuh diri karena tertekan, ampon habis. Mudah-mudahan Palestina akan mendapatkan kemenangan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga besok ada pertemuan besar di Pamekasan, para ulama akan berdoa bersama di berbagai macam kabupaten Indonesia, sangat mendukung kemerdekaan Palestina. Ndak ada negara Israel selamanya. Mangkèn di YouTube sudah dirubah, Aqsa itu tidak lagi Palestina, èobâ ka Israel. Hapus semua itu, karena yang punya negara di Masjidil Aqsa adalah negara Palestina. Itu saudara kita sesama Muslim yang ada di Palestina. Moga-moga ghulâ bân panjhennengngan kabbhi yang hanya bisa berdoa dhâri katarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, moga-moga ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi kèyaè, moga-moga padâ èpasalamet sareng Allah. Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Sè katerro sehat, dhâng-kadhâng sè dâteng sakè'. Bâdâ napa bhunten? Sè katerro sejuk, tapè dhâng-kadhâng sè dâteng suap, èngghi. Kita berdagang, kita bertani, berbisnis, sè katerro untung, hasil, dan laba. Tapi dalam kenyataan hidup terkadang jân bhâjâng lako malah jân rajâ otang. Bâdâ napa bhunten? Artinya apa? Al-insanu bitafkir, wallahu bitakdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kobâsana Allah. Oleh karena itu, manusia hidup tidak hanya bisa mengandalkan kecerdasan bân bhâjângnga lako. Harus selalu banyak doa. Salah satu di antaranya doa menjawab salam. "Assalamualaikum," doa keselamatan èlempar ka panjhennengngan. Moga-moga ajunan salamet, segera jawab, "Waalaikumsalam," samè Kè Malik, moga-moga padâ èpasalamet sareng Allah. Sekali lagi, "Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar, fala yatakallamanna ahadukum, wa may yatakallam faqad lagha." Salah satu tata krama hadir di pengajian, apabila seorang muballigh sudah mulai bicara di atas mimbar, mon la kèyaè molaè abu-dhâbu, "Fala yatakallamanna ahadukum," tolong perhatikan, hènga' sè è bâbâ cè' rammè sakalè, ngghi. Kalau di atas bicara, di bawah juga bercerita, faqad lagha. Maka sia-sialah pengajian sore mangkèn, rogi biaya, rogi tenaga, rogi bâkto, èngghi. Mènabi ghun mèra dhâ'âr kacang napa'an, silakan. Kor sè amonyè, ghi. Ghulâ baru saja dari umroh 12 hari. Dhâddhi ghulâ tello arè. Ghi' ta' kapalèman ka compo' nèka tello arè, ghi' ta' dâpa' dua arè, langsung undangan ka kanto. Dhâddhi ghi' bânnya' sè aziarah, coma ghulâ ka Madhurâ, ampon tello arè mangkèn. Dhâddhi ghulâ adina pesantren sekitar 14 hari. Ghulâ adina lembaga pendidikan kaulâ ampon 14 arè. Sè cè' nèserra kaulâ adina ma' nyaèna 18 arè. Dia hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap hari. Baru saja saya baca, ma' nyaèna WA, "Kak, posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya." Allahumma shalli ala Muhammad. Ada banyak pengorbanan-pengorbanan kita hadir hari ini. Tidak hanya Kè Malik, panjhennengngan hadir di rumah masing-masing, bânnè ta' nemmo lako. Banyak aktivitas yang kita tinggalkan semata-mata dengan niatan yang sama. Ikraman wa ta'ziman li maulidin Nabi, ingin terus serta memuliakan dan mengagungkan kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Oleh karenanya, mudah-mudahan sè hadir sadhâjâ è arè mangkèn sè serret rejhekkè dhâri bhâghâmpang bân Allah. Sè sakè' moghâ-moghâ pabârâs. Sè terro dâpa' Makkah Madinah kabul hajat bân mangkèn. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, akhussu bidzikri hadir saat ini Kiai Haji Masduki, Kiai Haji Dumairi Asy'ari yang saya muliakan. Hadir juga hari ini Kiai Haji Imam Hendriyadi beserta Ketua Takmir Masjid Al-Falah, Kiai Abdul Rafiq, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Hadir Kepala Desa, Bapak Kalèbun. Napa nèka? Medellân, ngghi. Medellân. Saudara Muhammad Haris sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Jamiah Hadrah. Hah? Ju' korsè. Iyâ, iyâ, mestè toju' ka korsè, Bang. Hadirin kaum muslimin, para undangan yang saya muliakan. Bersyukur kepada Allah, è sore mangkèn kaulâ bisa hadir, tepatnya di Desa Medellân nèka, walau sebenarnya rencana ini sudah memang 5 tahun yang lalu. Kaulâ ghuru bisa hadir. Alhamdulillah, kaulâ jembhâr, kaulâ senneng. Paling tidak ini merupakan pertemuan awal neng Medellân nèka, ngghi. Sepanjang kaulâ odi', buru mangkèn paju ka kanto. Padahal kaulâ di Mekah barusan bukan hanya umrah, tapi kaulâ èoncèng dengan TKW yang ada di Jeddah, yang kemudian diprakarsai oleh IKAMA, Ikatan Keluarga Madura di Arab Saudi. Kaulâ èoncèng ka Riyadh, kaulâ èoncèng ka Taif, terakhir di Ka'kiyah, APUH, Asosiasi Penyelenggara Haji dan Umroh se-Arab Saudi. Dhâddhi kaulâ pidato di Arab, kaulâ ka Malaysia segghut, kaulâ ka Singapura dua kali ceramah sampè' ka Jeddah. Buru satèya rè ko' dâpa' ka Medellân dinna' rè. Senneng kaulâ, jembhâr kaulâ, paling tidak ini pertemuan awal yang mudah-mudahan terus berkelanjutan, èngghi. È dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong è sowarghâna Allah. Kemasan acaranya jhughân dalam rangka Maulidir Rasul. Nèka kampon kalowar dâri molodhân, Kè Malik. Ajunan ma' dâteng, bâh, di lowarra molod. Amolod jhâ' bâtessèn, yu. Ngormat kalahèranna Kanjeng Nabi jhâ' bâtessèn, todus ka Rasulullah. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad. Andai saja tidak karenamu, Muhammad, aku hadirkan ke bumi ini, lama khalaqtul aflak, niscaya aku tidak akan pernah menciptakan planet bumi dan seisinya. Karena Kanjeng Nabi ghulâ bân biyân bâdâ. Mangkana Kanjeng Nabi disebut Sayyidul Kainat, karena Nabi ghulâ bân biyân kabbhi tercipta. Oleh karena itu, kalau cuma kelahirannya molod, tantè mon morngat Kanjeng Nabi, ala kulla hinin wa waqtin, setiap saat, waktu, dan bulan, pantes ghulâ bân biyân ngormat kelahiranna Kanjeng Nabi. Maca shalawat jhâ' ghun pèra' teppan molodhân, yu. Terrossaghi abâ' maca shalawat. Kenapa? Mon ta' kèng karna abâ' ollè syafaat Kanjeng Nabi, dâri dimma ghulâ bân biyân sè maso'a sowarghâ? Ngandellaghi amal. Amal yang mana yang bisa kita andalkan bisa masuk surga? Kalau kita mengandalkan sodakoh, sodakoh yang mana yang bisa mengetuk pintu surga kaangghuy ghulâ bân biyân maso' ka sowarghâ? Kalau kita mengandalkan zikir, zikir yang mana? Jhâ' ghulâ bâ'-abâ'ân bân biyân odi' è dhunnya nèka pajhât lakar rajâ'ân dhusana bân amalla. Ma' sakaènto, Kè Malik, dhusa apa orèng sè ta' andi' dhusa odi'? Dalam konsep ajaran agama, hanya Rasulullah yang maksum. Sè ta' andi' dhusa nèko pèra' Kanjeng Nabi, ngaghâli, Bu, ghi? Kalau selain Rasul, jangan mengatakan tidak punya dosa. Termasuk kiai, tidak ada jaminan bersih dari dosa. Kiai sè la andi' pesantren jâ-rajâ rè bân arè ngimamin subuh, morok kètab ka santrè, konjhângan kalowar, dakwah, konjhângan, molè morok polè, ghi' andi' dhusa nga' jârèya. Apa polè ghâng-dhâghâng sapè rè? Ngoca' ta' andi' dhusa. Orèng sapè tèpang orèng kabâlâ ajogèt dhângnga. Tidak ada manusia yang bersih dari dosa. Lakè ka binè mestè andi' sala. Apa polè binè ka lakè? Kiai ka santrè suatu saat pasti pernah punya khilaf. Apa polè santrè ka kiaina? Mattowa ka manto mestè andi' sala, apa polè manto ka mattowana. Ghi napa bhunten? Jhâ' kabânnya'an manto rè sopan mon teppa'na lamaran tok. Oh, mon ghi' lamaran, masya Allah. Èsoro ngakan hanya memainkan tiga jari. Tello ghârighi' mon ghi' lamaran, ècothèk, ècothèk, èghâris. Nèng satompo' wa sè èkakan. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' sakonè' pangakananna." Apa jawaban menantu? "Ta' langkong, Abah, kebiasaan ka'dinto." Si can tatangghâna, colo' encarpak malolo na'-kana' rè bân arè. Èsoro ngènom, udah banyak variasi minuman. Mon ghi' teppa'na lamaran, ada teh, ada kopi, ada susu. Bahkan lengkap terkadang dengan larutan yang menyegarkan, larutan cap kaki tiga. Lengkap dengan Extra Joss dan Krating Daeng. Tujuh variasi minuman sè ta' èènom bân manto. Sampè' mattowana ngoca', "Pola shaim, Na', puasa, Na'." "Bhunten, ta' apasa." "Iyâ, mon ta' apasa ènom, Cong, nè serembun wango'-congo'an molaè ghellâ'." Hanya menuangkan air Aqua sedikit ka gelas, ta' marè kana possa' è gelas, doa dinyaringkan di hadapan mertua. Sih, mon ghi' matto, ghi' ta' ngennèng. Ngènom aèng, du'ana dâ' remma. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Adhu, jhâ' ghu ma' ngènom aèng la ila hadratin Nabil Mustafa. Sampè' tatangghâna ngoca', "Ya Allah, sèpa' mantona bâ'na mon satèya rè. Jhâ' ghu ma' ngènom aèng la ila hadratin Nabil Mustafa." Jadi mon bherri' nasè' dhâggi' atahlil mantona bâ'na jadi. Iyâ, ana'na ghi' ta' èkennèng. Coba, apakah itu karakter dan sifat kebiasaan dirinya? Bâsa-bâsaghi manto jiyâ, Bas. Ketika anak sudah mulai dikawinkan, akabin sudah mulai terjadi, setahun, 2 taon, 3 taon, abâsaghi manto. 5 taon la andi' ana', 6 taon jhâjhâl abâs la andi' ana'. Apa iya kalau dia makan tetap memainkan tiga jari? Karakter aslinya muncul, pon. Mulai dengan cakar-cakar harimaunya. Lèma ghârighi' èpakarodhu', Pak. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' jhân sernyet tang manto rè kabudi." Para' ta' mèlo tambâ'ân manto. 9 taon akabin èlang ila hadratin Nabil Mustafa, mala dhâng-kadhâng kopin mattowana èampongè ta' la-bâlâ. Dhâr-bârâs mon bâdâ manto nga' rèya rè. Lakè ka binè mon cè' atoro' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma akraman nisa illa karim." Ta' molja orèng lakè' di hadapan Allah kecuali laki-laki yang biasa memuliakan istrinya. Kanjeng Nabi sangat hebat, Kanjeng Nabi nèka, Pak. Salah satu sosok Rasul yang mengangkat kaum derajat perempuan, ya Rasulullah sallallahu alaihi. Kanjeng Nabi nèka mon ngolok rajina, "Ya Humairah, wahai yang merah pipi." Karena Kanjeng Nabi menyadari betul bahwa karakter perempuan memang sosok manusia yang senang dimanja. Rèng binè' nèka senang disanjung, dan selamanya perempuan itu butuh perhatian dari kaum laki-laki. Bhender napa bhunten? Bhender napa bhunten? Mangkana makè bu'-ebbu' la seppo, ijâi rè kèdingngaghi bâ-mbâ rèya, dia juga butuh perhatian. Makè la seppo, mon teppa' ngocèk sambel neng è dâpor, panggil dengan nada-nada yang baik lah. Mon ngolok nyai, "Sayang," dâ' iyâ coba. Mon ta' alonca' bân cè'-kocè'na nyai jâgâ jangko'. "Apa sih, Ayah?" Kobâsana dâ' iyâ. Mon sè ghi' dhâ-ngodâ ngoca', "Wahai Dinda." Apa can sè binè'? "Apa sih, Kanda?" Nyaot tatangghâna, masih bâdâ Angling Dharma tang tatangghâ dinna'. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana mon kaulâ bân sampèyan terro ghâmpang rejekkè, Pak, sadari bahwa istrimu itu bukan hanya titipan mertua, tapi hakikatnya adalah amanah titipan Allah Subhanahu. Sayang kepada istri berarti sayang pada amanah yang diberikan oleh Allah. Open ka binè itu pintu untuk mengetuk beberapa rezeki datangnya dari Allah. Mangkana mon kè'-lakè' terro ghâmpang rejekkè, openè binèna. Ghulâ ka ma' nyaèna, 33 taon akabin, sampè' mangkèn ghulâ ta' pernah marènta atana' ka ma' nyaèna, sampè' mangkèn. Kèdingngaghi rèya. Apa polè nyoro ngarè', ta' pernah, yâ. Arao, ta' pernah. Atana' bisaos ghulâ ta' pernah, Pak. Lah, ngakan napa bâgi aè mon ta' atana'? Loh, "An yat'amaha idza ta'ima wa an yaksuha idza iktasa." Kewajiban memberikan nafkah makan tanggung jawab laki-laki. Mon sè binè' ta' atana', jhâ' ghighir, bungkus loh laki-laki. Bungkuskan apa yang dia mau. Ghulâ bân marè, mon teppa' bâdâ è compo', naik ke mobil, Lè', saya bilang ka binè nèka. "Ke mana, Kak?" "Ke kota." "Untuk apa?" "Pilih restoran mana yang kamu suka." Gentle loh jadi laki-laki. Iyâ. Cè' jembhâr, Bu, sama saudara. Lah iyâ carana. Openè sè binè', èbâghi din-raddhin bân mattowana. Ingat-ingat, Pak, saat istrimu kau kawin, dia dalam kecantikan yang luar biasa. Pertahankan kecantikan istrimu. Caranya bagaimana? Openè. Carana dâ' remma? Tong, makanan harus dijaga. Bagaimana maksudnya makanan dijaga? Menu makanan harus penuh gizi dan vitamin. Harus bervariasi, Pak. Ghu-lagghu, daging-daging, rawon. Siang, lalapan. Minumannya es jeruk, jus wortel, penghilang kolesterol. Entar ter bâdâ 6 bulân. Mon ta' amènnya', bhuki ka sè binè' jhâ' ngajhângko'. Gitu loh caranya. Kèng sè lakè', bah, kèrètèng cantèng bân kopèng apa lagi. Iyâ. 12 taon akabin èberri' lop-kolop malolo sè binè'. Ghu-lagghu, toroy. Yang-sèyang moronggi. Iyâ odi' mon kaodi'. Lem-malem èberri' gubis terro. Tadâ' obâna ka dâging sakalè. Odi'en odi', kan coma perkembanganna sè binè' ro, pas lempona bâk-bukâ lembun. Ngerset saghunè' akento' sè binè'. Ma' akento' lè' dun labun merrè ka' bâk-bâk tabu'. Sapa sè sala? Sè lakè' sala pakan. Mangkana ghulâ ka ma' nyaèna 33 taon, sampè' mangkèn ta' pernah èpatana', Bang. Ma' bisa, Kè Malik, boh, berkat ghulâ bân arè jhât konjhângan malolo bân arè bânnya'. Ghulâ mangkèn nèka pa'-empa', marè dâri Lenteng nèka dhâggi' ka Duwaran, Pamekasan, dhâggi' nèka Burung-bungan, èdin Kè Musleh Adnan nèka. Dhâddhi bân arè. Bân ghulâ ka ma' nyaèna nga' nèka, Pak. Kenapa? Karena salah satu ciri khas, "Ma akraman nisa illa karim, wala ahanahunna illa la'im." Dan tidak hina laki-laki di hadapan Allah kecuali laki-laki yang biasa menghina istrinya. Bânnè molja mon ca' ngoca'è binè malolo. Sakè' sakonè', sala sakonè', pas ètapok sè binè', iyâ kalènger sè binè'. Sèram polè, sala marè kalènger dârâ malè, mon alabân ka engko', Lè'. Ta' tao bân jhâ' engko' katoronan Angling Dharma, Lè'. Bâjâ' nokol sè binè', Pa'. Bânnè angko rèng lakè' mon mokol binè rè. Mon cè' angko, mattowana wa sè lakè' mon tapanju'-toju' torkopa ya dân bengkona. Mon ta' èghulur bân mattowana jhâ' ngoca' angko. Nyarè sè padâ sakalè jhâ' ngala' binè. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana dâ' remma carana opènèn. "Wala ahanahunna illa la'im," dan tidak hina laki-laki di hadapan Allah kecuali laki-laki yang biasa menghina istrinya. Makanya kemudian ditafsir di beberapa kitab fikih, "Wala tadrib wujuhaha," jhâ' mokolan mowana binè. Tidak hanya kekerasan dalam rumah tangga, itu pelanggaran juga dalam agama. Mangkana, Pa', opènèn, lèbât molotan, ayo toro' dhâbuna Kanjeng Nabi rèya, kor-ngokor nèka. Sayangnya kita kepada seorang istri. Yang kedua, cantik itu butuh biaya. Skincare itu mahal. Mon pelekkeran, ya mudah. Mon pelekkeran, ya, 8.000 lè, Pa', buntu. Nah, sabâ' ka lèbâr, pètes, Pa', jâ' èberri' aèng. Korap ka mowana sè binè', sè la mella' karètè' potèna matan malolo. Dhu bilâ sè raddhinna mon nga' rèya. Mangkana kaulâ kama' nyaè nèka mencoba untuk mendapatkan rizki dengan cara saya dermawan kepada istri. Sekali-kali kaulâ bân bulân minim 3 juta untuk dana anggaran kecantikan. Bâ, matowan, mèn ta' pernah berri' sanèka, yâ, kaangghuy kecantikan. Bu, nèka kaulâ palèng ta' andi', pon, 3 juta ghânèka. Mon molotan ghi' buru kaulâ bânnya' onjhângan, saya tambah dhiyâ nèka 5 juta nè. Ngetter lo ma' nyaèn sampè' ngètèk, "Ka', abâlânjhâ napa ma' kecantikan dâgghâr 5 juta?" Langsung saya perintah, "Konsultasikan wajahmu pada dokter spesialis wajah." Masuk spa, coba lulur bhâdhân empèyan, Lè', mandi sauna. Opènèn bhâdhân empèyan pamapan. Ma' tèghâr nga' nèka, Ka', demi Allah, kecantikanmu yang bisa mendukung aku menuju surganya Allah. Dâ' iyâ. Kendaraan saja sebagus apapun, bessè lo kendaraan, empèyan andi' Fortuner, empèyan andi' Pajero, empèyan andi' Land Cruiser, atau juga Alphard Vellfire, Anda punya Ferrari yang harganya miliaran, tapi perawatannya kurang bagus, radiator ta' pernah ètengghu, oli tap-tapna ta' pernah èghântè, pastikan sebagus apapun kendaraanmu akan hancur sebelum waktunya. Bener, bhunten? Lah, perempuan ini kendaraan kita loh, Pak. Ètompa' bân arè sè binè'. Mon sè nyama klakson, èser-lèkser ka bârâ' ka tèmor. Pas perawatna korang mapan, iyâ kèpa' sebelum waktunya. Mèlana angghârraghi ghulâ paranyèng nga' nèka, yu, abhilâ empèyan molè dâri pangajiân, empèyan mènta ka sè lakè', "Ka', 3 juta, Ka', 3 juta, Ka'." Dâ' iyâ. Apa can sè lakè'? Ngoca' sè lakè', "Nasè' ghuring abuwâ nangka, Lè'." Maksod bâ'na apa? Iyâ, mon bâ'na glowing, engko' bângka bâlâ dâ' sakalè, Lè'. Teppa' ka sè ghirâs, Lè', sè lakè' rè. Apa can sè binè' jhâ' ngoca' dâ' iyâ, Ka'? Mon tang pèpè rèya alos, Ka', mon tang pèpè rè ro'om kan bâ'na sè bângghâ, Ka'. Sè nyèyom engko' iyâ bâ'na. Mon tang bibir mapan, Ka', mata engko' morka, tajam pandangannya, kan bâ'na yang bangga punya istri secantik aku, Ka'. Mon pas ghulâ polempo tèkos, Ka', kan empèyan sè aghellâ' ghulâ, Ka'. Tapè mon ghulâ pas lempo limusin, Ka', yap-siyap empèyan kalènger ètoju'i ghulâ bâlâ bilâ, Ka'. Semuanya kembali ka empèyan, Ka'. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana opènèn lèbât pangajiân Maulid Nabi, kè'-lakè' kabbhi torè parèngna ghâmpang rejhekkè. Mon terro ghâmpang rejhekkè dâ' remma pa'-bapa'? Iyâ alako, Pa'. Kanjeng Nabi nèka sanajjhân Rasul tidak meninggalkan usaha, Pa'. Andai saja Nabi berkehendak, sebagian gunung di Mekah itu akan berubah atas perintah Nabi jadi emas, bisa jadi emas. Tapè Kanjeng Nabi ta' nga' nèka, Pa', adhâghâng ngambil kain pada Sayyidah Khadijah, sampai Kanjeng Nabi dikenal dengan pedagang yang jujur, karena Kanjeng Nabi juga berderma, berkarya, juga berdagang. Rasul alako, Pa'. Napa ghulâ polè bân biyân? Ta' cokop adu'a, la. Ya Allah, terro bakso abdhina, Ghustè. Terros, Ji, terrossaghi, terros bakso, Ji. Bilâ sè ollè bakso? Mellè kadâ', Pa', mon terro bakso, Pa'. Ghulâ kèyaè, ju'-toju' è adâ'na bakso, pon. Sè dhâghâng bakso neng Sumenep, tao jâ' ghulâ kèyaè. Sè ta' ètanèngè nèka mon ta' mellè ghulâ pagghun. Arè la kèyaè, la napa polè embiyan jâ' ta' ètanèngè, Pa'? Allahumma sholli ala Muhammad. Ya kerja dong. Hidup ini bukan di surga. Ini masih dunia, makom kasab. Iyâ, mon è sowarghâ ta' sala, ako bagi apa yang kau mau, apa yang kau inginkan langsung bâdâ. Tapi itu surga. Tapi mon neng è dhunnya, kerja. Masa sampèyan alako napa ghulâ, Kè Malik? Iyâ, jâ' tanya ka ghulâ. Ghulâ bânnè Menteri Tenaga Kerja. Dhu, masa ghulâ bân biyân kala ka cek-cek, Pa'? Wong kita makhluk yang terbaik, manusia makhluk yang terbaik. "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia paling bagus makhluk, iyâ manusia. Alhamdulillah. Cek-cek sè ghun pèra' odi' neng è pèra-pèra orèng neng è ras-teras, ro. Odi' rèya. Padahal cek-cek ta' sampè' ka kottha Sumenep jâ' lan-jhâlânan. Ta' pernah nèngghu gong mania ro jâ'. Makè la padâ drum band pagghun cek-cek lèng-lèngan neng è teras jâ'. Jâ' odi' rèya nyaman. Polem, oh, jâ' dèkos jâ'. Masa sampèyan kala ka cek-cek? Padahal cek-cek tadâ' sè mèkkèr, ro. Pa' Tèngghi ta' mèkkèr kasejahteraan cek-cek. Dimma bâdâ camat, bupati mèkkèr parsoalan kasejahteraan cek-cek? Jâ' pola bâdâ du'uman PKH ka cek-cek bâdâ. Mara jujur, mara. Pernah èpèkkèr BLT ka cek-cek kan tadâ'. Dia tidak punya BPJS, sakè' kadâ' emma marsakè' ta' tao la cek-cek. Polem pori. Masa sampèyan kala ka cek-cek? Jâ' cek-cek ma' neng teras odi'. Embiyan Sumenep, Pa', kabupaten besar embiyan. Lèbâr Sumenep, terros ka kassa', Pa', bâdâ Pamekasan, ada Sampang, ada Bangkalan, nyebrang Suramadu, Indonesia, ta' osa paspor. Surabaya itu kita, Indonesia. Dâ' tèmor Sidoarjo, Pasuruan. Doros dâ' tèmor di Situbondo, nyebrang ka kanan ada Ketapang. Ghânèka pas bâli, Pa', Gilimanuk jâ. Ghânèka Indonesia, lo. Terros dâri Negara, Kuta Bali, nyebrang polè Padang Bai Lembar, NTB. Itu Indonesia, nggak usah paspor. Lèbâr Indonesia, ya. Dâ' bârâ' Jakarta, dâri Bandung, Semarang, iyâ. Mon pas ngoca' manossa ka bârâ' ka tèmor ta' nemmo lako, perlu dipertanyakan. Dhu, kalako apa kok, yâ? Pas ngoca' dâ' iyâ rowa. Bânnè alamma sè sempit, otekka sè sompet bân Pangèran berarti. Kenapa? Korang asokkor ka Ghustè Allah. Mangkana mon terro ghâghâ'â dâ' remma, otek jiyâ bherri' cèthak, jhâ' bong-sombong, kèbâ sujud ka Ghustè Allah. Masjid Al-Falah didirikan oleh pendirinya di sini. Bânnè kaangghuy kèyaè malolo. Ghellâ'-ghellâ' èparèngè nyama. Oi, pasèra pendiri nèka, Pak? Sè ngaghungè tana nèka, Pak. Ghellâ' ngomarè Fatihah, ghellâ'-ghellâ'. Bânnè nèng roko'. Dan Nyai Muttaqiyah. Terros Kiai Haji Marzuki, pendiri nè. Molaè sabbhân. Ghânèka bânnè kaangghuy beliaunya, tapè kaangghuy masyarakat ka'dinto. Mangkana mon masjid nè, Bu, subuh amonyè. Assalatu wassalamu alaik. Padâ ibu subuh. Ya Imamal Mujahidin. Mon la nga' rowa, jâgâ, Pak. Jâgâ ngala' wudu. Bânnè pas ngala' sepèda dâgângghângan ka bârâ' ka tèmor. Ma' sè bâdâ è cèthak pèra' gobis bân wortel bânnè. Possa' bân toro iyâ dâ' budi rèya. Kenthang, lè. Ngala' wudu, mon sè binè' teppan tèdung jâ ghellâ', jâ ghellâ'. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Wallah, yâ. È dhunnya bâ'na tang binè, Lè'. Paghi' di akhèrat kamu juga yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Akalèya' sè binè', "Aku capek, Mas." "Loh, kok capek, Dek?" "Du kalè empèyan marè ghulâ malem, Mas. Kau banting aku tadi malam, kau remas aku. Rompal bhâdhân ghulâ, Mas." Can sè lakè', "Jâgâ, Lè'. Dhusa ko', Lè', mon pas bâ'na ta' jâgâ ghârâ-ghârâ engko', Lè'." Pas èpèkol ka jeddhing sè binè'. La car-kacaran, Mas, mau kau bawa ke mana lagi aku, Mas? Ayo mandi bareng, yuk. Rèng binè' èpèkol, ya nga' keddhel, pas tè'-kettè'an. Dâpa' ka adâ'na jeddhing, ngoca' sè binè', "Mas, wallah aku bangga punya suami kamu, Mas. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Mas. Ternyata aku sadari kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi aku dengan keadaan postur tubuhku, Mas." Wah, nangis sè binè'. "Kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau bimbing aku menuju ridhonya." Pas ghellu' sè lakè'. "Berjanjilah malam ini, Mas." "Janji apa, Lè'?" "Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." Èrè'-tarè' ghâlem jeddhing, "Tolong, Mas, peluk, peluk aku karena Allah, Mas." Merrè polè sè lakè'. Adâ can sè binè', bâjâna bâjângnga kanja, Lè'. Nutut, nutut, ghi, Lè', nutut. Adhu, merrè malolo. Jhâ' biyasana mon ta' merrè sakalè, ghâgghâ' mon ngimami. Allahu Akbar. Sih. Ècapo' tello kalè samalem, imamè ka' iyâ, Lè'. Allah. Bâh, nga' lajângan ta' nemmo angèn. Adâ. Coba jujur, ibu-ibu, kalau ibu-ibu punya suami yang bisa ngimami sholat, seneng napa enten? Jujur, Ibu, kalau Anda punya suami yang bisa ngaji Quran, seneng napa enten? Sè palèng bâlengngen mon pas andi' lakè ta' tao ngimami. Imamè ka' iyâ, Lè', sè binè' ding-duding, "Paloros, Lè', paloros." Can sè binè', "Loros bân sapa? Iyâ, dâ' orèng sakalè budi." Ghi' ta' takbir la tokar lakè binè'. Mangkana sè la ngimamin sè lakè' pas nèkkang, bâbâjân. Bâdâ sè pas nèkkang, dâ' iyâ. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarong tang lakè'." Ayo, nga' ngènga'è ajhârânna Kanjeng Nabi. Polana macem-macem, bâdâ sè tampè nga' rèya solat, dâ' iyâ, la padâ dâ' iyâ. Ayo, praktek takbir, praktek takbir. Coba ngenalè ghi, kabbhi. Yang sebelah kiri ngenalè ghi. Nah, ngabâs ghulâ sampèyan. Praktek takbir, praktek sholat. Bânnè neggu' mik nga' rè rèng sholat bânnè. Sampèyan ma' ngabâs mik malolo malè ghellâ'. Lagghu' nyebbi mik, kabbhi ta' osa, ta' osa mik. Bu, ibu bâdâ sossa, bâtang dhi' sabâ dimma jiyâ malè mik. Ta' osa mik, engko' ngangka' tanang. Ayo, abâssaghi. Abâssaghi. Kanjeng Nabi rè mon atakbir, ketinggian tangan, ibu jari, jempol lè, loros dengan kedua daun telinga. Tapi mon atakbir, Allah. Abâssaghi. Mon ètarè' ka budi, jempol nè ghân kopèng tèngghina. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Lakè'an abâs. Ini fikih laki-laki. Kalau perempuan beda. Ta' enga' rè mon binè'an, angka' tanang ka attas sakodi' jiyâ. Angka' ka attas, nga' nèka, mon binè'an. Tegghu' jiyâ, mè' bâdâ sè ghujur ka bârâ' ka tèmor jiyâ. Mè' capo' angèn apa jiyâ, deh? Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, asolat ta' osa tegger nèkkang nga' rèya. Arapa? Sè ta' acaro ka bân Pangèran, ma' tegger masang kuda-kuda nga'. Salat takbir, Allah. Ma' tegger nga' sè amanca adâ' iyâ. Tapè bâdâ yang terlalu enjoy, santai dulu, salah kèya dâ' iyâ, ta' santai dulu asolat. Allahu Akbar. Dâ' sè dâ' iyâ, kala' ta' santai. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can malaèkat mon cè' lapar, ma' ta' ngakan kadâ' orèng rèya bâgi. Sè palèng bâlengngen mon pas andi' lakè ta' patè tao mantona. Imam Ijong, "Èngghi, Bah." Mbana sè makmum. "Siap, Bah, siap." Mangka sè la takbir. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can emban, "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang mator, Mas." Mon ta' patè bhendher, soro jhâ' dhâddhi imam, Pak. Coba Anda lihat di kitab Ihya Ulumuddin, karangan Al-Alim Al-Allamah Al- Qala bismillah, Imam Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Aqra ditempatkan di posisi pertama. Sè bhâghus bâcana rowa dhâddhi imam. Napa sè maksod bhâghus, Kè Malik? Pertama, bit tajwid wa tartil. Ada nada panjang pendeknya ayat. Wa tartil. Nèka para rabu sadhâjâ fasih. Ra, za, shin, shad, dha, jelas. Kalau al-mukhil bil makna, ra teppa' ka ghin, jangan dulu jadi imam. Kenapa? Rusak maknanya sholat. Maknanya ayat gini rusak, Pak. Ar-Rahmanir-Rahim. Rusak jiwa saya, Ji. Dhâddhi nyamanan dhâddhi makmum, ta' patè tao. Siratal ladzi, to' teppa' ka ta. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Janembana ancor, cor. Salah. Nyarè sè bhâghus-bhâghus. Mangkana sampèyan terro andi' ana' sè alim. Bapak terro andi' ana' sè pènter, Pak. Yang hafizil Quran, terro sè istiqomah ibadah, terro. Pak, mon terro andi' ana' sè istiqomah ibadah, kènga'è. Pabânnya' maca sholawat sampèyan, mon teppa'na polonga bân binè. Sholawat nariyah baca, Pak. Mon apolonga bân sè binè' sholawat, tao sholawat nariyah, tao? Ghânèka baca 4444. Bisa ghu ghâmpang terro sè ter-pènter ana'. Sè binè' la kadhung mokka' kalambhi, Bos. Maca abit, Ka', maca sholawat nariyah ko' ghilè. Èbaca bârâmpa? 4444. Ollè bârâmpa maca, Ka'? Ollè 30 ghilè. Can sè binè' terrossaghi baca, Ka', ko' sapona, Ka'. Arapa? Maso' angin ko' dântè'an banjir molaè ghellâ'. Ayo maca sholawat nariyah, ayo. Tabuwi hadra, bisa? Allahumma sholli, bisa, ya? Ayo. Dan saya mohon kemudian semua tangannya diangkat ke atas. Sambil mengangkat ke atas. Nèka ghulâ di YouTuber ghulâ. Besok sampean lihat di YouTube saya. Ini hari ini sudah masuk di FB saya. Masuk di WhatsApp saya. Sè ngabâs pangajiân neng Medellân mangkèn nèka bukan hanya orang Sumenep. Dari tadi sudah banyak orang melihat Banyuwangi, Bali, Kalimantan, bahkan di Jeddah Iqamah, mangkèn onèng, jhâ' ghulâ pidato neng Medellân. Jadi semua, seluruh dunia melihat pengajian hari ini. Moga-moga mangkèn paramè mangkèn, bagus, ngghi. Ini Medellân Sumenep, luar biasa. Alhamdulillah. Ayo. Ghulâ senneng apa sampèyan, Bu? Lèsanna aghellâ', matana maddem. Berarti sampèyan hidup di dua alam. Sèttong bâdâ è dhunnya, sèttongnga bâdâ akhèrat. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon pas ghulâ bân sampèyan terros senneng odi' è dhunnya kantos ka akhèrat, ya, perbanyak baca sholawat. Tenang, terro tenang odi' sholawat, rajâ otang, bacakan sholawat, Allah akan memudahkan. Kullun muyassarun lima khuliqalah. Semuanya akan jadi lebih mudah kalau Allah sudah berkehendak. Gini, manten. Kè'-lakè' èghighiri binè, jhâ' labân mon rèng binè. Wong perempuan suka membanding-bandingkan memang. Biasa mon rèng binè' rè membanding-bandingkan tetangga-tetangga. Bâbârâ', Mas. 3 taon akabin, Pak. Kowat mellè sepeda Ninja, la. Madâjâ jiyâ abângon, Mas. Ya, matè mor, ya. È budin bungkor dâ' monyèn rè, kèng omorra la, jhât. Ko' bân bâ'ân bârâmpa taon akabin, 22 taon, Mas. Ninja ta' Ninja, bângon ta' bângon. Ètemmo bân neng lakè' apes ko' ta' endâ' ka bâ'ân sabbhân. Lèngo'-mèrongo' sè binè'. Mon teppa'na bâdâ nè'-binè' ngarèmpon, yu, ta' rasa labân, Pak Bapak, bâca sholawat bhâi. Ya Habibi. Dè, mon sè binè' ghighir. Ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ghellu' sè binè', "Dek, kok marah terus sih, Dek? Aku ini suamimu, loh." Dek, iyâ. Engko' bânnè ta' alako, Lè', celleng atang dâjâ, Lè'. Wallah bânnè ngala' bhuto. Ngala' derrep ko' masat bhâko ta' la-bâlâ, Lè'. Rato ko' bân gik-bugik celleng, Lè'. Kèng Pangèran ghi' ta' aberri' rejekkè ka engko'. Tapi andai saja kekayaan menimpa ka engko', Lè', jangankan cuma sepeda, mobil akan aku belikan. Jangankan cuma rumah berlantai satu, Dek, lantai dua lengkap loh dengan kolam renangnya. Saya persembahkan untuk kamu. Sabar, Di', sabar. Ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Kiblataini. Mestè nangès sè binè' maca shalawat kèya. Sallallahu. Palèng jhâ' nangès soro maca shalawat. Jhâ' anyanyi. Dhâddhi mon kè' lakè' èghighiri binèna jhâ' anyanyi. Orèng sè binè' la ngoso', sè lakè' ghi' kala' yul-siyul. Kuda yang mana? Para' sè empat ka pèrèng mola ngajhi. Naik sepeda, naik sepeda, mati lampunya. Jalan terus, jalan terus, lambat nyampenya. Pas sè ghellu' sè binè', bagaimana? Bagaimana merayu janda? Timang anaknya, timang anaknya, pikul emaknya. Iyâ, Pak, la mon ta' èkarojughâghi bân bik-cobik dâri dâpor mbiyan, Pak. Pabânnya' maca sholawat. Ayo. Enten ta' kèbârè ojhân, yu. Mbiyan terro ojhân. Mbiyan terro ojhân, enten. Terro ojhân, ojhân nga' rè malolo, terro ojhân-ojhângan nga' rè malolo. È Mekka ojhân, ghulâ samarra arè ojhân malolo. È Madinah ojhân, Jember ojhân. Ojhân kabbhi, pon. Dinna' rè enjâ'. Tapè kok ngabâssaghi para' nèng mon nyomogi ojhân. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, tor ghi' padâ lanjhâng omor, ènggi. Tapi ingatlah bahwa kematian itu pasti akan terjadi. Karena matè rè bânnè polana penyakit, Pak. Mon ghi' masa virus corona sabbhân luar biasa, pangajiân ta' èlakè nga' rè jâ'. Ada social distancing, jaga jarak. Semeter-semeter orèng rèya. Kompolan pangajiân ta' ollè, karena virus menular lewat udara. Coba kèr-pèkkèr. Mon lewat udara ma' èjârè'è nèng semeter, kan sap-nyapsap ka long-èlong orèng. Èbâghendheng bâ'-abâ'ân sè kalabân. Ah, masker. Colo' ètotop, èlong ètotop, kopèngnga èbukka' pagghun. La jâ' sakèng apa virus maso' dâri kopèng, kan tembus ka lo'-colo' ka lèng-èlong, jâ. Mesthèna mon bâdâ virus nga' rowa, Pak, corona, ahèlemman mesthèna. Sè bhendher jâ' ngangghuy masker, ngangghuy helm. Entar ka songay ko'-nongko' ahèlemman. Aghudhing jhuko' ahèlemman. Apolong lakè binè mesthèna padâ ngangghuy helm. San-mèsan nga' latu-latu sè lèng makathok ka bârâ' ka tèmor. Tapi ingat bahwa kematian sama sekali tidak terkait dengan penyakit. Makè la corona tadâ', virus la koca' tadâ', enga', Pak, bahwa kematian itu adalah ajal, batas kontrak kehidupan manusia. Mon la dâpa' ka ajal, matè, bârâs matè, ta' osa dhâddhi sakè', paham? Lempo matè, ta' osa dhâddhi koros. Jhâ' takerjhât, bân. Bâjâ bârâs, ma' matè. Dâpa' berarti. Mala sè ros-koros sè pagghun odi' dhâ-ngadhâ. Jhâ' dhâddhi bân malaèkat jiyâ ta' èbut-cabut. Karna makè ta' ècabut, matè dhibi' sè koros jiyâ dhâddhi. Artèna padâ matè, Pak. Orèng sala matè, Pak, tadâ' règhâna. Iyâ, mon ghi' dhâddhi pajabat, èpatwal ka bârâ' ka tèmor, setingkat presiden sè dâteng ka Sumenep sabâ'. Wuh, ada lima sedan polisi di depan, tidak lagi Harley Davidson, ya, dong. Di samping kanan kirinya ada orang yang lari intelijen. 150 lebih pasukan Paspampres masuk ke acara nga' rè. Menyamar, ya, dok budi, ya. Wah, ètengghu kabbhi. Molja, Pak. 1 jam sebelum presiden lewat di jalan, dikosongkan jalan raya. Karena roh sè neggu' anggaran aspal se-Indonesia, jadi. Tapè sala matè, Pak, sala matè. Bhendhem pagghun. Ghi napa bhunten? Bhender, kanto mon matè bhendhem. Jhâ' mè' sebatas rebbhung nè kan nyèora apa anjem. "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dari tanah Nabi Adam èdhâddhiyâghi, ke dalam tanah ketika mati akan dikembalikan lagi. Orèng mon la matè bhendhem. Kenapa? Karena manossa mon la ècabut errohna, itu namanya mayyit. Mayyit itu apa? Bangkai. Bangkai itu apa? Bhâtang, Pak. Bâu orèng rè mon matè, semakin lama, semakin membusuk tubuh manusia. Sè bisa nyimpen bâu hanyalah tanah dengan kedalaman yang telah diatur oleh agama. Arowa nasib abâ' sala matè, Pak. Dâ' règhâna, Pak. Yang asalnya kita sayang-sayang, dicium-cium suami, mangkana sampèyan mon ghi' odi' paraddhin. Bibir jiyâ pamèra. Mon bâdâ sè lakè' molaè takerjhât, sè lakè' ngabâs, "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mon la bibir koca' buah naga, kala para' èkombi'â berarti bân sè lakè'. Dâ' iyâ, ta. Jhâ' neng dâpor malolo. Dâ' malè dâpor ka' tabâng bân sè lakè', "Ya Allah, mènga' Bu Tomang bibir lè'." Sapa sè ngejjhu Bu Tomang? Mangkana bu-ebhu mon ghi' odi', dâ' remma carana? Pamapan, karroyahin, bagaikan bunga-bunga. Dhâddhi rèng binè' rè paro'om, ghi? Kan sampèyan pasti dicium dengan suami, pasti dipeluk lah, pasti. Mangkana jangan kecewakan suami. Karakter suami pahami. Tang lakè rè dâ' remma. Senneng ka apana ka engko'? Kèdingngaghi, jiyâ. Kan rèng lakè' karakter ta' padâ. Bâdâ rèng lakè' sè senneng nyèyom lè'èrra binèna. Molaè akabin sampè' 20 taon, lè'èr sè èojjhâ malolo. Tèghâ ngop-nongngop sè binè' ka ghu-bâghâ. Berarti sampèyan dhi' lakè pemburu leher. Bâdâ sè dâ' iyâ lè'èr semprot ka parfum, yu. Bâdâ rèng lakè' sè tadâ' ka lè'èr sakalè. Sejjhâ' akabin ta' dhing-ngèdhing lè'èr. Nyorsor ka kalèncapna malolo bân arè. Mon ta' èkeppè' bân sè binè' ta' ngèdhâ. Iyâ kalèncapna parfumin, yu. Pokokna pajembhâr sè lakè'. Bâdâ sè nongngep ka montengnga malolo. Èberri' bhântal ta' endâ', jâ'. Tèdung ka montengnga sè binè'. Èkento'en sèngghâ sakejjhâ', dhi. Èlang bân kento' nongngep ka monteng polè. Dinah bhâr-sabbhâr dhâddhi rèng binè'. Iyâ, Bu, Ibu, mon ta' tao ka karakter lakè, iyâ parfumin kabbhi, yu. Kira-kira yang mana-mana dicium, parfumin. Malè senneng sè lakè'. Dâdâ, semprot, mè' kennèng ciom. Tabu', semprot. Rèng lakè' kadhung ngamok ta' jelas dimma sè dâi bân sè monteng dhâggi'. Bâbân tabu', semprot ka parfum. La molaè semprot ka kabbhi terantisipasi, ciom lè'èrra, aromanya apel. Èpentang kalèncapna ek strawberry. Nongngep ka monteng bu nangka. Kobâsa sè lakè' alèksèr ka tabu' bu durin. Nongngep bâbân tabu' bu ko' kerrèng bhâi kaloppaè. Ta' èparfumè nè kaloppaè. Bu, Ibu, iyâ. Kabânnya'an adhândhân montar ka parlona tatangghâ, bhender? Mon ka parlona tatangghâ, masya Allah, baju-baju yang terbaik yang dipakai, parfum yang ghui, lipstik yang ghui, dhâng-kadhâng ghi' asido, Pak. Sè akhèrra tao ka din-raddhinna tatangghâna, tapi ketika dia pulang ke rumah, jarang rèng binè' sè adhândhân è adâ'na lakè. Padahal mestinya di hadapan suami ibu berdandan. Arè mon la dâpa' ka bungkona, baju yang baik dilepas, daster sè lebbuk-debbuk rowa sè èangghuy. Bhender batik kèng la dâ' ghâmbhâr ghi' sa'-paksa'aghi. Mon kalowar, kotang sè ro-ghâro, kotang sè ro-ghâro sè èangghuy. Sè la molaè ka bungko kotang sè cè' la pegghâ' rowa ghi' bung-tabung polè. Èkomètè'è, dhi. Sampè' sè lakè' ngoca', "Ya Allah, ma' ta' teppa' ka bâddhâna kotang rè, Lè'." Ghujur ka tèmor, ghujur ka tèmor. Sampè' sè lakè', "Tsunami, tsunami, marèna monga' rè." La, dâ' remma sè bhender. Bu, Ibu, mon bâdâ lakèna pamapan. Lipstik, bânnè mon kalowar, yu. Jhâ' dhâng-kadhâng mon kalowar, entar ka kottha. Parfum èangghuy. Sè la tèdung bân sè lakè', rèmason sè korapaghi ka bâdân. Sè la ghellu' bân sè lakè', "Ya Allah, panas, Lè', panas." Nyaot sè binè', "Cap ellang mon jiyâ, Ka'." Orèng cè' la kalènger ghi' ngoca' cap ellang. Ta' mon teppa' kèlo ngadhep-kadhebbhân. Mon teppa' sè bâbâ, ta' apa-apa kapayan samalem bhenteng. Yu, pateppa', mon ka sè lakè' pamapan ngaghâli, kana sala matè, adâ' la, èbhendhem bâ'-abâ'ân. Bhender, bhender? Mon sapè matè, Pak. Mon sapè matè, ghi' bâdâ sè nabârâ, Pak. Arapa kolè'na sapè paju? Sakilo 33.000. Mon sapè matè ghi' bâdâ sè dhim-nyendhemin. Mon empèyan matè, sèra sè mellè kolè'na empèyan? Èghâbây hadra kolè'na empèyan. Tabbhu sakalèyan, duwâs padâ sakalè. Ghi napa bhunten? Mon sapè, Pak, makè la ta' pernah sapatuwan. Bâdâ sapè dinna' akaos soko. Adu sapatu tadâ'. Bânnya' calattong arowa sokona sapè, tapè sapè mon èbelli, coba kettok kokona sapè, kokot jiyâ ghântong è pasar, laris terjual habis. Kenapa? Karena kokot mènè kella dhâddhi kèkèl. Campor bakso, bakso kikil, campor soto, soto kikil. Pos-pos kokot nyaman, jiyâ ta' osa por-campor, jiyâ. Tapè orèng coba mon matè, sè adu sapatu bân arè rè. Makè la dal-sandal bersè, kettok ghânto' odâ jiyâ, coba. Uji nyali ghântong è pasar, papolong bân to'odhâ sapè. Kemma ghârus to'odhâ empèyan bân to'odhâ sapè. Mon ta' buru bân sè adhâghâng jhâ' ngocangko. Ya Allah, ma' to'odhâ orèng èpapolong bân to'odhâ sapè jiyâ. Ta' paju mon dhin orèng, Pak, ghi napa bhunten? Apa yang kita sombongkan? Jhâ' sala matè, Pak, larangan sapè, bi'. Colo'en sapè, Pak. Makè la bânnya' jhâila jiyâ, bânnya' osengnga sapè, tapè sapè mon èbelli, kerra' bibirra sapè, rebbus, bisa dhâddhi cingor, Pak. Campor rojhâk, rojhâk cingor. Jhilana sapè mon èkettok èghuring, bestik lidah, separo lidah 80.000. Larang colo'en sapè, Pak. Napa empèyan ma' ngabâs colo' ghulâ, yu? Colo'en Kè Malik rèya. Makè la pidato ka man-dhâman, coba Kè Malik mon matè, kerra' bibir Kè Malik rè. Rebbus. Campor rojhâk, wah, bâdâ dhâddhi cingor. Patabâr ka rèng Meddhellân, ya, congor Kè Malik, congor Kè Malik. Sapa sè ngakan? Arè colo'en kèyaè ta' paju, Pak. Napa polè colo'en empèyan kabbhi, Pak? Karena makar sè mèkkèr tang colo' malolo. Terakhir, bunto'en sapè. Makè la polong bân celattong, bunto' roh, toba' tok-kettok, rebbus, bisa dhâddhi sop buntut, Pak. Kalau di Malaysia namanya sup ekor, larang bunto'en sapè. Mabuk ghulâ ta' bân empèyan, kè'-lakè' rèya. Kan bâdâ kèya bunto'en, kan? È lem sarong jârèya, Ma'. Mara, ya, sè masjid, coba. Bâdâ sè ghun-ghun sarong, ngabâs engko', koy. Ajiyâ bâdâ jiyâ, coba palè' ka budi jiyâ, bunto' jiyâ. Mon dhin sapè kan bulun bâdâ è bâbâ. Mon sè empèyan nyangsang ghi' bâdâ è attas. Jârèya kan polana ghi' ngadhep ka adâ', ong ka budi bunto' jiyâ. Coba mon matè kè'-lakè' ra'-kerra' jârèya, pas. Palèng dhâddhi tello kerra' jârèya. Iyâ, mon sè bâk rajâ, lèma kerra' berarti. Sabâ' ka tobung, patabâr ka orèng, ya, sop buntut, sop buntut. Sapa sè ngakan? Jhâ' ghi' ta' kella, cellengnga bâtto ngajhi ta' tokaron. Artinya apa? Allah tidak melihat ketampananmu. Allah tidak melihat kecantikanmu. Dalam hidup Allah tidak menilai pangkat, jabatan, dan harta yang kau miliki, tapi yang dilihat oleh Allah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah. Itulah amalnya yang terbaik. Mangkana torè lèbât peringatan Maulid, moghâ-moghâ ghulâ bân panjhennengngan bhâjheng istiqomah ibadah, senneng maca sholawat sebagai bentuk kecintaan kepada Rasulullah. Èberri' colo' rè ayo, pabânnya' maca sholawat. Jhâ' ghun fitnah orèng malolo, jhâ' ghun pèra' abhânta jhubâ'na orèng malolo. Kenapa? Mulutmu ada pertanggungjawabannya kelak di hadapan Allah. Pabânnya' maca sholawat, yuk, tibbul qulub. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini sholawat terakhir yang kita baca. Nanti biar lihat di YouTube channelnya Ki Malik, mangkèn pengajian, besok di WhatsApp itu. Di Meddhellân dia. Pokoknya kepayan kabbhi. Neng syuting nor, ma' panas ya, iyâ. Semma' ka mahsyar dinna' dâddhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Kita berdoa kepada saudara-saudara kita yang di Palestina. Mudah-mudahan semua yang meninggal akan syahid di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mempertahankan tanah dan Masjidil Aqsa. Korbannya luar biasa banyaknya. Bukan hanya dari Palestina. Mangkèn nèka para rabu sadhâjâ yang di, napa ghi, yang ditampakkan, yang diviralkan, korban-korban yang banyak dari Palestina. Tapi saya juga banyak kasetnya, begitu banyak tentara-tentara Israel yang juga dibombardir habis oleh tentara mujahidin. Mangkèn nèka bânnya' tentara Israel yang bunuh diri karena tertekan, ampon, habis. Mudah-mudahan Palestina akan mendapatkan kemenangan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga besok ada pertemuan besar di Pamekasan, para ulama akan berdoa bersama di berbagai macam kabupaten Indonesia, sangat mendukung kemerdekaan Palestina. Ndak ada negara Israel selamanya. Mangkèn di YouTube sudah dirubah, Aqsa itu tidak lagi Palestina, èobâ ka Israel. Hapus semua itu, karena yang punya negara di Masjidil Aqsa adalah negara Palestina. Itu saudara kita sesama Muslim yang ada di Palestina. Moga-moga ghulâ bân panjhennengngan kabbhi yang hanya bisa berdoa dhâri katarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè hadir arè mangkèn kabbhi, moga-moga jhughân sampèyan dhâri paghâmpang rejhekkè. Sè rajâ otang moga-moga lunas, èngghi. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah sampèyan kabul hajat. Sampèyan mènabi noro' ka Mekkah ngèrèng, ghulâ Desember ka Mekkah polè. Januari ghulâ ka Mekkah polè. Ngèrèng mènabi noro' kaulâ. Ngongkos maksodda bânnè. Ngèrèng mon noro' kaulâ. Èn-maèn ka compo' terros. Ba, mèn menèngko FB ghulâ, YouTube ghulâ, nomerra ghulâ. Onèng nomer ghulâ, telpon ghulâ. Catet. Mèra. Yu-yu sè din-raddhin rè catet. Bânnè, mon sè po-seppo biyasana bânnè ngangghuy Android. Tut-tut-tut duwâ' HP-na dâ' iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. 081, nèka langsung din Kè Malik ghânèka. Sè andi' ghânèka ngowa' presiden. Marè mangkèn bâgi ka empèyan bân ghulâ. 081 23 53 4440. 11 angka. Ghânèka bâdâ kaparlowan napa empèyan pon ghânèka? Kè Malik, ghulâ ngonjhâng empèyan, Kè. Langsung dâri ghânèka. Kamma nèka, meddellan, Kè, Sumenep, Kè. Basiri bârin, dâ' bârâ' kassa sakonè', Kè. Ghi pon. Ta' osa kassa ghulâ, Kè Malik, ta' osa. Iyâ kan la nyaman. Ta' osa cabis, Kè, ta' osa. Ma' ta' dâteng, Kè, ta' tao kowe di bengkona banjir, deh. Main-main. Saya mungkin nyuting ghulâ ghellâ' yang bagus-bagus, nanti saya edit, nanti saya masukkan di WhatsApp saya. Sè ghellâ' bâdâ sè syuting napa'an gitu. Moga-moga rajâ manfaat, èngghi. Empèyan tekka hajat mangkèn kabbhi. Panitia begitunya akan diganti. Jazakumullah ahsanal jaza ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Ngèrèng adu'a asareng dâri katarèma. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalin wal akhirin, wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fi kulli waqti wa hin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wal mursalin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam. Ya Allah, selamettaghi sadhâjâ sè hadir, ya Allah. Selamatkan dirinya, ya Allah. Selamatkan keluarganya, ya Allah. Selamatkan dagangan dan pertaniannya, ya Allah. Selamatkan anak keturunannya semuanya, ya Allah, dari berbagai macam penyakit dan wabah-Mu, ya Allah. Selamatkan dari angin, selamatkan dari gempa, selamatkan dari ombak tsunami. Karena Engkaulah yang Maha Menyelamatkan, ya Allah. Ya alima ma fis sudur, akhrijna minaz zulumati ilan nur. Sè hadir è arè sè mangkèn tidak sedikit mereka yang punya kesusahan, ya Allah. Sompek karena ekonomi, sompek karena usaha, sompek karena ta' rukun bân tatangghâ, sompek karena penyakit yang tidak kunjung sembuh, sompek karena keinginan yang tidak terkabul-kabul. Hari ini dengan bermaulid Nabi, tarèma'aghi du'a bhâdhân kaulâ, ya Allah. Sè sompek pajembhârraghi, ya Allah. Sè sakè' pabârâssaghi, ya Allah. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah kabhullaghi, ya Allah. Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad. Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud. Aghnina bihalalika an haramika fidrika amman siwak. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Allahumma akhir kalamana biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal. Saka'ènto bisaos dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbi nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.